Dongkamuka malong Karbi Anglong Labor Union aro gesing ponjia pan perangkia mai ki phapon. Fredni phai krehini arni dongkamuka malong Karbi Anglong Labor Union aro gesing japan perangkia mai ki phapon. Dongkamukam Karbi Hemtun along Karbi Anglong Labor Union aro gesing japan manov kramsa tirok sing rohang lapen khogen rohang lason si penangan abang puatum cetong si Karbi Anglong Labor Union aro gesing ponjia pan cesik pon tanglo lapen labang so Labor Union along President Arpulake tirok sing rohang lapen Secretary Arpu khogen rohang alang litum si dengpon po pusi perangkia thengno nang pachini don amran ben birsong rohang loti ki minus Karbi Anglong Union pula suka cinggung pon long je pansi nire tum pini isi dengpon lo lapen ke nire tum West Karbi Anglong dongkamuka mabrang sitame pini seng pon lo nire tum nasi non ke bang je pang sitame lang se ke pang tang pon je pansi tapi sih sedang pon je pansi nire tum Karbi Anglong lapen nire tum West Karbi Anglong sitame kenang so atema nire tum hala lebar karon sitame nire tum ke lebar kan pathetik aposi ile tum Karbi Anglong alang sitame anutin abang putin ta chini perning pu lasu ile tum ka chini aje pansi pi lamang su pedang ke amai ile tum kanang kok lo su gas keseng lo kasi ile tum labang su Karbi Anglong Labor Union ke dak West Karbi Anglong along ke nikan isi ansi nilitum dolang atema ke damtangan nikan pai tarik from si nilitum dopon atema nilitum Karbi India country long si tame lapan firthe danglong tame lasu corona kacit hangku bayang si nilitum pangdang pon long ledalo lapan ke nilitum lahai masih nilitum amoisa memede masih pini bangke nilitum la usana porsi dona kaplo lasi ile tumnam ke banggi pram kana bangke ang ton labor ke duan ke employed pone ko la penke union blote ang ke poke khanle ke do la sive la considero lasi tempo punon tata mobile punon driver association punon al hai ke mane isi driver association blote la ile tumi pudam bangke ne jungjung phang ko sili tum chikucho lasi hal hai driver association pudam nang to bangke aruarim lapan ke ilitum halapu is Karbi along sitame do building worker union pudu sitame lang litum bangke nelitum isi kahin ue pudam de alang litum bangke ningkaning koita alang litum parakalo par etlo aposi alang litum pen sitame la bangsu union long ke litum etan aposi litum kachingum kon long je phang ke bang je prang lang so se litum apang tang pon thegi phan lapan litum Karbi Anglong adya dalong kacerai pon thegi pansi neli Karbi Anglong lapan litum West Karbi Anglong sitame neli ke ya pon je phan lapan neli ke chok che ke lili doan sitame litum la bangsu along litum anso se ke tumi pon je phan lapan ke plang pon long rape je phan itu rape je phan mat isi wet ke doji pansi la bangsu union litum dona ko lo apot se pir the dalam ta lasu labor union ke dotang apot se litum Karbi Anglong long kan ta litum cengpona ko lo lapan kado pona ko lo lasi litum kacing phan akorte lapan ni ya teman sitame la bangsu long nang pacet tong don etja pansi nilitum pini la bangsu hapona ko lo lasi pini nilitum la bangsu nangacet tong dun lapan nangacet don dun lapan nangacing rum dun along abangke nilitum malong tempo pensitame nangacet tong dun lo lapan ke utu pensitame nangacet tong dun lo lapan prek jam matum sitame nili berta lo sitame Durga Puja pinag masih alang litum ta nangacet tong dun abang alang litum ham pamis sitame alang litum ta itu akam macam kam lokor masih nangacet tong dun beda lo masih ke bang hilang ikam kana bangke ilitum langsung se pang tangpon thegi phan lapan ke labangsu labor union long kedo thip je pansi neli kaching hana ko ke lapan ye tum hanan sitame labangsu nang dudun ko kusi di tuning rilo lapan isi kado we Karbi Anglong ke dona lapan tame neli ning pat hepon par piklo lapan ke ilitum dak lapuson West Karbi Anglong dak ke doji lapubali is Karbi Anglong long sitame langsung se ilitum pacet pon je phan lapan ke ilitum la bangsu along tina branch long sitame West Karbi Anglong lapan Karbi Anglong along sitame ilitum kapado pon long je phan bang kenang so
lapen ke methang ka chere kom pan ta ganang so lapen ke lebar karena tenglang pen ini tum langdam punon de ladak kido tum an si jong dat long chaji lapen ang tam pen tum bang lang le ko pune sitami dak isi union de ko posi tum laso union pan karju lapen ka chiwai awe blon de ladak keklem je bangam wa nolilo posi Cinghon lapen ke kedua naga pansi kami laswa teng penelitum ka teng penelitum ke pona po lapen ke penelitum laswa rona long ke penelitum lebar pan ke kadu ka biara sitami klem muni penelitum pan muni asi penelitum hello berthia danglang ko tenai lapen ke penelitum long sidu norda penelitum long sidu lo lapen ke political party ta penelitum along sidu lo penelitum mathang masi anutin ta aja kam kedo lapen posi penelitum langsung se karbenglang mutum mas council lapen Ritum Cinghon MP lapen MLA lapen dak karbenglang mutum mas council asiam telegram mahang sitami ritum langsung lebar union apan lebar bill kapapas ponje pan lapen ge nilitum long na chetong je pan sing nilitum non ke bangji apora bang ge nilitum ke bangji pan sing basic kono lapen nilitum lebar union pan nang deng pon wek nangi lapen non 34 department kilong je pan lapen ke 40-50 laso department ke doji long sitami nilitum lebar union mati langsung lebar department apan nalitum mane department along kapar ponji pan mati laso na implement je panta nilitum lebar hoben isi nilitum panang pachinina kaglo lasi nilitum labangso lebar union ke kado hoya kor te panta mi kasorsa ponji alam dawe lebar long mate labangso lebar union long nang lidang lo bote kache bhong kaweda ji pan kaching hong lapen kachera lapen kajinsu laso kedu pom long je pansi nilitum labangso long kado ko biara sitami nang pachi ton nang po lapen ke nilitum lebar long nang li rakumat party lam che sorsa long po laso kaweda je pansi nili nang litum pan pachinina kaglo lapen kedu an pansi tami nilihin pen nang litum pan suri kardom nang pa je lo asi kardom asi nilitum bangso aku ke pekon nalong bangke